Kamus Bahasa Sunda. Sasatoan. Belalang. Simut. Belatung. Bilatung. Bunglon. Lonrok. Kaki seribu. Ditinggi. Kecebong. Uruy. Laba-laba. Lancah. Monyet. Monyet. Salah. Naon atuh? Monyet. Balik nyet. Geus lah urangeun lah. Heuh sok lah. Kepiting. Keyeup. Lalat. Laleur. Perkutut. Kukur. Semut. Sireum. Udang. Hurang. Kupu-kupu. Kukupu. Kupu-kupu malam. Ublag. Hayu atuh. Ayo ka mana? Nyari ublan. Ulah dosa.